Yakavi talei edaidai. Ka vaka iko tukuna mo mai sarava wale ga e vica na meke. Mai rogo sere wale ga ena yakavi nikua. Taciqu, ganequ. Dai tu tale mada vakadua. Me daru rogoca na vosa ni Kalou. Cuva ena masu. Keimami tacake na vakavinavinaka ena bogi edaidai, ni oni sa tiko maliwai keimami na neimami Kalou. Keimami vakavinavinakataka na bula kei na kaukauwa. Keimami vakavinavinakataka tale ga na nomuni takoso ena bogi edaidai, mo ni sotavi keimami na neimami Kalou. Keimami lako mai vei kemuni ena duidui ni colacola keimami dui colata, na duidui ni valu keimami dui valuta. Sa dei na yalo i keimami ni keimami kauta mai na neimami dredre ki vua e dua na Kalou sa tu kece vei kemuni na ka me baleti keimami. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni era vakarorogo tiko mai na nodra veivalevale. O ira na vakarorogo tiko mai, Turaga, ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, kei keimami na tiko rawa ena loma ni rara oqo ena bogi edaidai. Keimami kalougata ni keimami na suka eke, keimami sa na sotavi mai vei kemuni na Kalou. Vosota na neimami malumalumu, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa, Turaga na Yalo Tabu, ena bogi edaidai, me keimami raici kemuni vakavinaka ka sarava na nomuni kaukauwa. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni, Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Vinaka vakalevu worship team. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi ni siga edaidai ni da mai sota ena loma ni rara oqo ena Sau Park, me da mai rogoca na vosa ni Kalou. Da vakavinavinakataka na nona tiko maliwai keda. Kila ni a mirimiri tiko na uca. Gauna ga sa vakarau rogo kina na nona vosa, sa vakatu vakaduataka o koya na uca me rawa ni tukuna ni o koya e tiko ena soqoni ena bogi edaidai. E sega ni tiko i ke o koya baleta ga ni cavuti na yacana, tiko i ke o koya baleta na ka o lako curuma tiko. Iko sega ni tiko i ke baleta ni o rogoca na veivakalotutaki, se baleta ni dua e sureti iko, e dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, se vei iratou na worship team, se vei iratou na evangelist team, e vakayarayarataki iko mai vei koya, baleta sa kauta sara tiko ga mai nikua na veika o gadreva. Au vakavinavinakataka dua na cauravou keirau qai veitalanoa ga, niu sa vakarau mai vakaitavi tu na koya ni a mai vunau i ke na dua na siga. O ni qai kaciva e vica na cauravou ratou kana maruana tiko. Na siga au qai solia kina na noqu bula, ka kauta tani vakadua vei au na Kalou na bula ni kana maruana. E sega ni rawa ga ni o na valuta vakataki iko na nomu ivalu. Baleta o iko na vale ni Kalou. Na sega ni dua na vale na taviraki koya ga vakataki koya. Na qai taviraka ga na kena itaukei. O iko tale ga o were ni Kalou. Na sega ni rawa ni samaki koya vakataki koya na dalo se na tavioka. Ena samaka ga na itaukei ni were. Eda marautaka gona kina ni tuvalaka na Kalou na bogi edaidai, me rawa ni mai cakava na sasamaki, me mai cakava tale ga na kena tuvalaki vakavinaka na noda bula me vaka na kena ituvatuva, me da waraka tiko kina na siga ni nona lesu vakarua mai na Luve ni Kalou. Sa kidavaki kemuni saka tale tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaka na turaga na meya ni taoni qoka o Levuka, kei na nomuni matavuvale. Kemuni na turaga na italatala qase ni wasewase o Lomavi, Lomaiviti Ra, ni bula vinaka, kei kemuni kece na dau ni veiqaravi na veimatalotu kece vaKarisito. Ni bula vinaka na tiko rawa ena loma ni rarawa qoka ena bogi ni siga nikua. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, talatala Hubert, vakarorogo sara tiko mai Joseph mai Igiladi, au raica tiko ni vakarorogo tiko mai, vakalougatataki kemuni na Kalou. Kemudrau na veiwatini, talatala qase Mo kei Radini Vara Tawake, na vakalevu na sema tiko mai ena bogi ni siga edaidai. Bula vinaka talatala Pai. Vinaka vakalevu Matayato ni vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Bula vinaka, kemuni kece sara na sema tiko mai. Dimouga mai Niusiladi, na vakalevu kemudou na Veretautini, vuvale na Veretautini mai Blenheim, dou bula vinaka. Ni bula vinaka, na sema tiko mai na veiyasai Viti tale eso, na veiyasai vuravura. Kemudou na vakarorogo tiko qori mai Toga, na Vari family, dou bula vinaka. Au raica tiko ni lelevu ni vakarorogo tiko mai na bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara. Pau, Novo, na veivakalotutaki e caka tiko qo i Levuka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi ni siga edaidai. Kei kemuni kece sara au sega ni cavuta rawa na yacamuni ni sema tiko mai na bogi nikua. Bula vinaka Radini, qase levu kei Tea Lailai mai vale. Rau na veibuni qo rau tiko mai vale kei Tea Levu, se qai lesu tiko mai Nadi. Bula vinaka kemudou na veitamani mai Nepani. O ni tina Yaca, Yaca, Una, Bilboe, dou bula vinaka. Ni bula vinaka kece na vakarorogo tiko mai na tokalau e loma. Kemuni na sema tiko mai Igiladi, mai Australia, Niusiladi. Kemuni na tiko mai na ceva ni Pacific ga qo. Na vugoqu dua na marama ni Daviko, e qiri tiko mai nikua, mai Merika, vinaka vakalevu vugoqu na qiri tiko mai, na veitokoni tiko mai. Vakalougatataki kemuni tiko na Kalou ena bogi edaidai. Au na wilika rawa vei keda na noda lesoni. Lesoni rogo levu. Na imatai ni veivakurabuitaki e yaco ni sa mai biuti vuravura oti o Jisu. Ka ratou sa toso na cauravou, na tisaipeli ka sa veisau me yacadratou na apositolo. Na Cakacaka wase 3, na tikina ga meu na wilika vei keda ena bogi edaidai, e tekivu tiko mai na tikina e 4, ka tiko vaqo na kena rogo: A rau sa vakaraici koya matua ko Pita kei Joni, ka kaya, raici keirau mai. A sa vakasami rau ko koya ni na nanuma ena rawata mai vei rau e dua na ka. Sa qai kaya ko Pita, a siliva kei na koula sa sega ni tu vei au. Na ka ga sa tu vei au, kau na solia vei iko, ena yaca i Jisu Karisito na kai Nasareci. Mo tu cake, ka lako. A qai sa qai taura na ligana imatau, a sa tuberi koya, sa qai vakaukauwataki sara na yavana kei na nona qurulasawa. Sa qai rika cake ko koya, ka wavu tu, ka lako voli, ka curu vata kei rau ena vale ni soro. A sa lako ka rika, ka vakarokorokotaka na Kalou. And fixing his eyes on him with John and Peter said, "Look at us." So he gave them attention, expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have, I give you. In the name of Jesus the Nazarene, rise up and walk." And he took him by his right hand and lift him up, and immediately his feet and ankle bones receive strength. So he leaping up and stood and walked and entered the temple with them, walking, leaping, and praising God. Na gauna sa mai lako kina o Jisu vei Tamana, e dua na ka qai tataunaka o koya, dou wawa i Jerusalemi me yaco mada vei kemudou na kaukauwa. Sa yalataka o Tamaqu. Dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai dau tukuni au. You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witnesses. Rau siro tiko yani o Pita kei Joni ena bogi edaidai. Au na via vunau tiko ena dua na ulutaga ni noda ivunau ena bogi edaidai. O Jisu na isau ni nomu vakatataro kece ga. Jesus is the answer to you tonight. Dua na ka o vakataroga tiko. Dua na ka o lako curuma tiko. Na vuravura oqo ka e vuravura totoka. Eda tiko kina na tamata, e yalani tiko ga na vanua eda na dui cava kina. E vakaicavacava, e vakaiyalayala na tamata. Se mani vakacava na koroi ni vuku, se mani vakacava na vuniwai na noda kila, se mani vakacava na ka eda rawata, eda ka vakaicavacava. Ia na vanua sa dau cava kina na tamata, na nona itekitekivu na Kalou. Ia levu na gauna eda sega tiko ni kila ni Kalou e rawa ni rawata na ka kece ga. Koya e rawa ni sauma na nomu vakatataro, koya e rawa ni walia na nomu leqa, koya e rawa ni colata na nomu icolacola, koya e rawa ni valuta na nomu ivalu, ka na vakatau na nomu vakaio mo vakabauti koya ka cakava na ka e vinakata. Kila niu mai vunau na veivakalotutaki qo, e sega ni dua na ka e tu voleka o ratou na italatala qase i Lomaiviti. Qo e dua na ka se bera ni buli o vuravura, sa kila na Kalou ni na caka na veivakalotutaki oqo. Na ka e caka kina na veivakalotutaki baleta na gauna sara ga qoka o lako curuma tiko e dua na draki. Maybe you're going through battles of life, trials, circumstances. Sega ni dua e tu e yasamu me vukei iko. Ya na ka e vakatara kina na Kalou me caka na veivakalotutaki oqo, me rawa ni saravi ga kina. Au vakabauta ena 100 na pasede ni Kalou sa ready sara tu ga nikua, baleta na gauna sa oti kina na meke, se lako tiko na uca. Na gauna sara ga au taura kina na mic, sa galu na uca. Baleta e via tukuna na Kalou, o yau sa tiko ena loma ni rara oqo meu vakayacora na ka au raica ni o lako curuma tiko. Na Kalou e tiko ena bogi edaidai. 50 na yabaki sa oti, Au a vuni tu ena dua na vanua buto, ratou veivakalotutaki tiko na Assemblies of God, o yau Wesele, sa qai wasei au tu na yaca ni lotu, au lewena. Au sega mada ga ni via lako mai na rarama, au duri tu ga ena buto. Ni qai gauna ni vunau, au sa nanuma ga ni dua e talanoataki au vei na italatala. Baleta na ka kece e vunautaka, sa noqu sara tu ga. Ia na italatala na turaga sara ni Yasawa, mai Dalomo. O yau na kai Tailevu, mai Verata. Sega ni kilai o koya, na Kalou ga e kilai au, ka tuvalaka na ituvatuva ena bogi oya, baleta ni sa raica tiko na Kalou na ka au lako curuma tiko. Na veika kece ga e cavuta o na italatala, sa noqu na itukutuku. Gauna e taro bula kina au sa cici yani, au solia na noqu bula vei Jisu ena bogi ni siga oya. Na vakatulewa au biuta ena bogi ya, au sa wavokita tiko kina na vuravura nikua. Everything starts with a decision. The quality decision. Vakatau na vakatulewa. 70 vakacaca na matanitu au sa butuka. Au sa vunau sara na Buckingham Palace ena vakatulewa ga au a biuta na bogi ya. Kalou e sega ni via cakacaka ena ivakatagedegede ni nomu vuli, sega ni cakacaka o koya ena ka e tu e nomu taga se na ka o laurai kina ena vuravura vakayago. Koya e cakacaka ni sa donu na nomu vakatulewa mo digitaki koya me kavetani, takele, kabasi ni nomu bula. Vakatau tiko vei koya. Iko tiko i ke ena dua na inaki. E vakayarayarataki iko mai na Kalou. Sega, se o tarai tiko beka na tara tiko na drugs, sa sega tiko ni rawa ni o biuta. Se sa yavavala tiko na bula ni matavuvale. Se dua na mate e tauvi iko tiko, sa sega ni rawata na vuniwai. Se sa vakila tiko ni sa lako sobu tiko ga nomu bula vakayalo. A na ka e takoso tiko kina na Kalou ena bogi edaidai. Ke vakatara na Kalou me rogoca rawa tiko na itukutuku oqo, na nomu itukutuku ena bogi edaidai, na Kalou e kila tiko o koya na cava o lako curuma. Keitou lai vunau i Bura North oqo mai Rewa. Na gauna ga au tekivu vunau kina sa tekivu dro e dua na turaga. Biubiu o koya na vanua ni veivakalotutaki, qai dro. Na gauna au taro bula kina o koya matai tale ni mai soli bula. Tukuna o koya na italatala, na yawa ga ni noqu dro, na rogo levu yani ni vosa ni Kalou i daligaqu. Vica na maile sa lai yaco kina o koya. Na vanua sa sega ni yaco kina na kaukauwa ni system au vunau tiko kina. Sa kauta ga na Kalou, na vosa ni Kalou ki daligana, me tukuna vua, nikua na nomu siga me daru na sota kina. E kau tiko mai kina na Kalou ena bogi edaidai. Qai dua na ka niu raica na lesoni qo, sa sega ni cakava rawa e dua na tamata e dua na ka. O ira mada ga na bete era sega ni cakava rawa e dua na ka vua na lokiloki qo. Na lokiloki mai lagilagi. Davo tu i ke o koya me 40 vakacaca na yabaki. Sa ra vakayagataki koya tu ga me ivurevure ni nodra vinaka. Ra colati koya ni lai davo. Kerekere o koya, levu na siliva, levu na koula. Ra colati koya lesu, ra wasea na siliva kei na koula. Vakaloloma na tamata ni dau vakayagataki koya tu na tevoro. Ni da sega ni vakatulewa me da lako vua na Kalou. Veika vivinaka, kemuni na veiwekani. Na Jemesa 1:17, na veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake. Ke o vaqara vinaka e vuravura oqo, vosota. Na vuravura oqo, kaya o Jisu, mai vuravura dou na sotava ga kina na dredre. Ke o vaka PhD, se o loya, se o vuniwai, yali na Kalou, qo na vuravura ni dredre vei iko. Veitalia mada ga o bilionea, yali na Kalou, qo na vuravura ni dredre vei iko. Baleta na vinaka e taka mai cake. Au lako na Buckingham Palace na 2007, a se bula na marama na Ranadi. Na yadra e veiveisivi. Na nodratou ose mada ga e kana jokeliti. A na levu ni ka e tu vei iratou. Tu na nodratou castle ena veivanua. Ni gauna lako tiko ena dua vei iratou na vuvale vakatui, lako tiko i cake na helicopter. Qai lako na yadra me ratou maroroi. Ia vakacava na helicopter na yadra? Kavoro kece na nodratou matavuvale na luve na Ranadi. Kavoro na matavuvale Prince Charles, Princess Anne, Prince Andrew, ratou kece vakadua. Qai ratou li na makubuna. Sa qai kakaseresere sara. Baleta na cava? Na vinaka e sega ni tiko na vale ni tui. Na vinaka e tiko mai lomalagi. Iko vaqara vinaka. Iko vaqara vinaka. Au talanoataka mada na dua na italanoa. Ena via lasa toka. Au lai vunau i Nadi, Navuci. Au vunau. Sa biuta vei au na Kalou. Na siga ya ena dolava kina na katuba mai lomalagi me ra vakalougatataki na tamata dravudravua. O ira na leqa tu vakailavo. Au sa kaya vei ira, lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Kalou ena sogota na taga e cicila, ena dolava na lomalagi. Vakacava na ibinibini dinau, vakacava na sega ni cakacaka, lako mai. Na Kalou sa vosa vei au, qai ra veicicivi yani na tamata. Wili tale ga kina e dua vei iratou na worship team. Koya bass guitarist. Sa kila koya ni sega tiko vua na ilavo. Biuta koya na bass guitar qai cici. A ra lailai tu, kaya vei ira na dauveiqaravi, na italatala, na qase, ni tucake mai dakudrau, ira na sa tu qo, na vakarau masu. A ra tuva kece mai. Dakui koya na bass guitarist qoka. Dua tale ga na gone tucake mai dakudratou, yacana o Nepote. Au sa tukuna yani vei ira na dauniveiqaravi, niu sa masu au, ni masu tale ga o kemuni. Na gauna au qai masu kina, o Nepote sa tabaka tu na turaga bass guitarist qo. Sa kaya o koya, loose, loose, loose. Sa katakata o Luke, o Luke na gone na bass guitarist qo. Sa vuka o Luke qai hang-taki Nepote. Au sega ni curumi tevoro o yau, au vaqara ilavo. Au kila ni sa tasogo sara tu ga mai lomalagi na ilavo me baleti au. Qai au tukuna tale o koya loose, qai loose-taki au na ilavo ya. Tukuna o Nepote, o yau curumi tevoro se vaqara ilavo, loose kece ga. Au qai kurabui ni sa vuka o Nepote ni taura na nona domo ni sote na bass guitarist qo, qai cokataki koya. Au talanoataka ya baleta o koya e gadreva na Kalou, qai dua qai lako yani, qai lai vakasesea na ka e vinakata na Kalou. Au via tukuna vei iko, Kalou e kila vakamatailalai tu na nomu bula. Tukuna na daunisame, o ni sa kilai au ka dikevi au. You know me and search me. Koya e kilai iko sara ga vakavinaka. Rawa ni o dabe tu mai qori, rairai vinaka na nomu isulu, rairai vinaka na matamu. Au sega ni kila what you are going through. Only God knows. That's why you are here tonight, that God will answer your prayer. God will meet your problems. God will open the door, no one can shut it. O koya e tiko i ke ena bogi edaidai. Au vakasamataka tiko niu veivakalotutaki, keitou veivakalotutaki tiko mai Nawaka. Lako yani dua na turaga vakabisinisi. Sa lusi kece na bisinisi. Waqa, na truck sa lusi. Ni qai lai tucake toka o koya meu masulaki koya, sa lako sara tu ga na wai ni matana. Talatala, au sa gadreva dina na Kalou. Au sa vakarau sara tu ga qo me sa lako na yacaqu na ka ni bankruptcy. Sa lusi kece na veika kece. Au kaya vei koya, na Kalou sa kila tu na cava me cakava. Au masulaka na turaga qo. Loma ga ni tolu na vula, a cava tale na milioni na tubu ni nona bisinisi. Tolu ga na vula. Qai qiri mai o koya vei au, na italatala, au sa milionea tale. Kaya o koya, au kaya vua, qori ga na nomu vakatulewa. Sega ni baleta na masu ni na italatala, ni o a vakatulewa ga mo lako vua na Kalou na gauna sara ga e vakayarayarataki iko mai kina. Nanuma tiko, au rogoca tale meu tukuna vei iko, e dua e vakayarayarataki iko mai na bogi edaidai. Na gauna o qai vunau tiko kina qo, na Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Ko sa tekivu vosa vei iko, tukuna vei iko, luvequ, e dina ya. Au a vakayarayarataki iko mai baleta na ka o lako curuma tiko qori. Na cauravou qo mai lagilagi, sega sara ga ni dua e kila se mataqali lokiloki vakacava e tiko vua. Baleta levu na mataqali lokiloki, stroke, mild stroke ga. So stroke ga na yasana matau, yasana mawi. So e leqa ga na malumalumu ga na yavana, ka beka ni batabata. Ia o koya qoka e sega sara ni kila. Tukuna ga vaqoka ni a lokiloki mai na kete i tinana. Oya sa dua na italanoa vakaloloma. Ni qai basika mai o koya na vuravura ni totoka. Na vuravura koya e release-taka kina na Kalou na vinaka. Matai ni siga a sa raica na Kalou ni sa vinaka. A sa raica na, then God said, "It is good." And it was good. Qai curu mai o koya sa curu lokiloki tu mai. Au lai masulaka dua na lokiloki mai na donu mai. Ena vica, tini vakacaca na yabaki sa oti. Vaqo vei au na tina ni gone ya. Italatala, sa yabaki 14 na gone qo. Se bera mada ga ni vuki. O koya na italatala, sa ikuri tu ni colacola ena loma ni neitou matavuvale. Ni keitou dau lako na dua na soqo, dua ena biu tu mai me raici koya tu. Ni keitou lai lotu, dua na tu mai me raici koya tu. Ni dau sega na wali na ka o lako curuma, o ivurevure tu ni dredre ena loma ni nomu matavuvale, loma ni vanua o tiko kina. Ia na cauravou oqo e sega ni 14 na yabaki, mai lagilagi, 40 vakacaca na yabaki. Na nona davo tu. Sega ni lokiloki me rawa ni wheelchair. Se lokiloki me rawa ni va crutches. Koya sa colati voli tu ga. O, e dua na mate vakaloloma, e wa paralasi. Kaya na vuniwai ni sa fail taucoko. Ni yavuca na suitu ni dakuqu. Au sega ni stroke, au paralasi. Sega sara ga ni yavala e dua na tiki ni yagoqu. Ka kece sa caka tu ga vei au. Keve mai na loga i vale ni sili, vakasilimi. Au vakani, au vakaisulutaki. Sa dua na mate vakaloloma. Niu tukuna tiko na lokiloki qo mai lagilagi, au feel-taka na cava e lako curuma tiko o koya. Au kila na cava na lokiloki. Au kila na cava na paralasi. Levu ni veimataqali veimasi era lako yani. Ono na vuniwai e saumi ratou 20 vakacaca na udolu me ratou vakabulai au. Final na nodratou vakadidike. E sa na paralasi me yacova na mate. Ia au vakavinavinaka ni dua tiko na Kalou. Koya na Kalou ni veimataqali dredre kece ga. Na yacana o koya Jiova Rafa, na Dauniveivakabulai. Sa dua na ka na kena vakaloloma. Dua na siga sa wheelchair-taki au, Radini, lai sili mada. Qai tukuna o koya, ratou kece na nodatou matavuvale ratou tiko qo. Ratou mai via katalau vata kei iko. Io mo na sili, veisau, qai lako sa donu. Yaco matanivale ni sili, vaqo vei au Radini. Wawa toka mada i ke. Meu lai biuta mada i tuba na bata ka tiko na fridge me rawa ni vakamalumu ni bera na katalau. Sa lako Radini, sa dua na ka noqu rarawa. Sa vaka e bibi tale na bata, au sa mamada o yau. Na mosi ya qai trigger-taka noqu vakabauta. Au qai tukuna vei iratou, dou tabaki au niu sa tu, niu sa paralasi, dou biuta na Facebook. Me kila o vuravura, o Viti, o ira tabacakacaka sa paralasi. Dou tabaki au na wheelchair, biuta na Facebook me tukuna vei ira niu sa paralasi. Dou na tabaki au tale niu sa na tu cake tu na itutu ni vunau. Nikua au sa mai tu cake tu na itutu ni vunau ena koro qoka o Levuka, ena loma ni Nasau Park, meu tukuna vei iko that God still the same. Mai na lokiloki na gauna ya mai lagilagi, se vakatucaketaki au tale ga, koya tale ga na sotavi iko na bogi ni siga daidai. Jesus is the answer to you tonight. Koya na sauma na nomu vakatataro. Bogi sara ga ni siga daidai. Sa tekivu yaco tiko yani na Kalou ena loma ni bai ni nomu dredre. Sega ni dua na dredre sega ni walia rawa na Kalou. Lako yani o Pita qai rau lako tiko yani ena yaua ni masumasu. Ira na Isireli na lawa, tamata kece me cakacaka. Baleta e tiko na iVola Tabu, koya e sega ni cakacaka me kakua ni kana. Koya ira mada ga na mataboko me ra kerekere, na nodra cakacaka. Na lokiloki qo lai davo tale tu ga na mata ni valu isoro mai lagilagi. Sa nona cakacaka sara ga me kere ka ni loloma. Koya loloma, e kolotaka e dua na ka. Ia qai vanua donu sara ni kerekere ni ra tu i kea ira na siro ni lasu. Ira na father, bishop, cardinal. Me ra curu tiko na vale ni soro. Ra kolotaka. Na ka kece ra kolotaka na nodra loloma. Sega ni veisautaka na nona lokiloki tu ga na turaga qo. Kemuni na veiwekani, na vuravura ena sega ni walia nomu leqa. Na lotu ena sega ni rawa ni walia nomu leqa. Na vanua ena sega ni rawa ni walia nomu leqa. Na tamata ena sega ni rawa ni walia nomu leqa. Baleta ena iVola Tabu e dua ga na yaca, Cakacaka 4:12, e soli mai lomalagi, se na ruku i lomalagi, me rawata kina na tamata na bula. Ni da veitalanoataka na vosa oqo, na issue oqo, the life, na bula, sa na sega tale ni dua. Sa o Jisu duadua ga. He is the life, the Zoe life. Vosa vakaIperiu ya na Zoe, the God kind of life. Dua na mataqali bula kamikamica e tiko vua na Kalou. Na ikalima ni siga ni vula o Maji, 2020. Ratou qai baci lako yani na veitinani me ratou lai wheelchair-taki au i valenisili, meu lai sili. Ratou qai raica niu sa duri tu ena yasa ni loga. Au sa tu cake ga vakataki au. Ratou qai veicicivi mai, koya mokota na yavaqu na toloqu. Ratou sa tagi. Au sa kaya vei iratou, qo na siga au tukuna tiko vei kemudou. Lima ni siga au tu cake kina, 18 ni siga lockdown o Viti na pandemic, 90 ni siga, Siga Tabu, au sa vunau ena television meu tukuna i vuravura ni Kalou na isau ni nomu vakatataro, koya na iwali ni nomu leqa. Jesus is the answer to you tonight. Dua na ka o vakataroga tiko. Isa, na rawa beka ni vakabulai au o Jisu mai na mosi ni ulu qo? Brain tumor. Se rawa ni vakabulai au beka mai na kenisa ni sucu, kenisa ni kato ni gone, se na mate ni kuli, rawa ni lokiloki, stroke, rawa. Koya sara ga na isau ni nomu taro ena bogi ni siga edaidai. Au se bera vakadua niu raica ena iVola Tabu ni dua na mate me pasitaka o Jisu me sega ni rawata. Se bera vakadua niu raica. Mai na gauna ya, e yacova qoka, sega ni dua na dredre me pasitaka na yaca oqo o Jisu me sega ni sotavi. Ke o vakarorogo tiko mai vale, cakacakataki iko rawa mai. Ke o tiko na pavilion, cakacakataki iko tiko. Baleta na bogi nikua ena sega ni na lesu tale mai. Sega ni na lesu tale mai na bogi edaidai. Na Kalou e toso tiko ga ena gauna. Vaka na Dauvunau wase 3 na tikina e 1 kei na 2, ni sa dui vagauna na ka kece ga sa caka ena ruku i lomalagi. There is a time for everything and there is a purpose. Tiko tale ga na inaki me baleta na nona dau cakacakataka na Kalou na veika e tuvalaka. Ia na gauna ya qai tukuna o koya na Dauvunau wase 3 tikina e 11, ni o koya e dau cakava na ka vinaka ena kena gauna donu. God made everything beautiful in its time. Ena nona gauna donu sara tu ga na Kalou oqo me vakadinadinataki koya ga ena loma ni rara oqoka ena South Park. Koya na vakadinadinataki koya tale ga mai Igiladi, Australia, Niusiladi, Tokalau e Loma, Toga, Samoa, Vanuatu, kemudou mai na Vualiku, yasayasa vaka-Ra, Kalou ena vakadinadinataki koya nikua na ka o lako curuma tiko. Ke vakatara na Kalou mo vakarorogo mai, e dua na ka ena cakava ki na nomu bula na Kalou ena bogi ni siga edaidai. E dua na ka kemuni na wekaqu, na kamikamica ni bula ni da sa vakila. Au na sega ni vakamacalataka rawa. Au na sega ni vakamacalataka rawa vakavosa na kamikamica ni noqu sa lako tani mai na loma ni bai ni paralasi. Sega ni dua na kena vakamacala. Me rawa niu vakatautauvatataka kei na dua na ka ena vuravura na totoka ni lako tani mai ena loma ni bai ni paralasi. Na gauna qai vakatucaketaki au kina na Turaga, sega tale ni dua na sign ni paralasi. Meu gadreva tale e dua na walker meu lako tiko kina vakamalua. Se gadreva e dua na crutches meu rawa ni vukei au tiko na kequ bi. Se gadreva e dua na wheelchair, sega. Ni kaya tiko o Paula, ni sa sereki kemudou na Luvena, dou na sereki dina kina. When the Son set you free, you will be free indeed. Na freedom dau solia na Kalou ni gauna eda lako mai kina vua. Dua na ka kamikamica. Oti ga na noqu 90 ni siga niu qai vunau ena television na veisiga tabu. Au sa vunau tu ga na TV. Na ivunau i kea e 2500 dua na ivunau. Voleka ni yabaki tolu noqu vunau tu ena veisiga tabu. Au sega ni kila lako tu mai vei na isau ni vunau ya. 2500 veisiga tabu. A ratou lako ga mai katokatoni ratou na media, kau vei iratou na TV. Qai sega wale ga ni Fiji One. Lako tale ga vei iratou na Mai TV. 2,500 i ke, 2,500 i ke. 5,000 dua na macawa. Au sa bula mai na paralasi. Udolu vakacaca tale na paralasi era vakabulai ka laveti cake na nodra vakabauta, baleta era dau rogoca tiko ga lokiloki mai lagilagi, na lokiloki mai Pecesaita, era qai rai e dua se bula sara tiko ga qoka, e rawa ni cakava tale ga vua na Kalou. Na Kalou ena sega ni na veisau. He will never change and never fail. Koya na cakava vei iko ena bogi ni siga daidai. Ena sotavi iko vakaidina ena bogi daidai. Na Kalou ena sauma na nomu vakatataro. Na cava o vakatataro tiko kina? So na ka eda dau vakataroga, sa kila tiko na Kalou. Dau sauma o koya na kena isau, kena isau, me rawa ni o kila ni o koya e Kalou. Dua na turaga taubale tu mai na katakata ni siga. Lako yani o koya qai donumaka dua na vu ni kavika. Qai kila o koya, au lai vakaruru mada na vu ni kavika oqo. Oti ya qai toso tale na ilakolako. Lako yani o koya na lai vakaruru, na liwa vinaka mai ni cagi ya. Sa mani nanuma o koya me dodo vakalailai. A mani vakali o koya se vakailokoloko e dua na waka ni kavika. Nona rai cake vaqo qai raica o koya ni sobi tu na kavika. E dua na nona vakatataro e kea. Qai tukuna o koya, e cala na Kalou, e cala. Na kavika na tamani vunikau vakaitamera, qai vuana e ka lalai. Na meleni e dua ga na wa, qai vuana na tamani ka lelevu. Me rau veisau. Me mai vua ni kavika na vua ni meleni, me lai vua ni meleni na vua ni kavika. Na ka lailai ni kavika me lako ga vua na wa, baleta ni wa lailai, me ka lalai na vuana. Meleni, ni vu ni kavika levu, me ka vaka na vua ni meleni. Nona vakalelewa toka ya, mani sosovu, moce sara. Qai vakayadrati koya ga, ni lutu mai dua na vua ni kavika, qai lidira ka yadrena. Qai yadra koya, qai kaya koya, ke vua ni meleni ya, au sa mate vakadua. E rawa ni saumi na nomu vakatataro. O koya ga kei na vu ni kavika, kei na nona vakatataro, qai sauma ga vua na Kalou. Qori. E vei baleta ga ni Kalou, e Kalou vinaka. O yau keu Kalou ya, na vua ni meleni levu duadua na vuravura. Au sorova vua. Me sa icavacava tale ga ni nona ilakolako, na loma ni bai ni nona vakalelewa. Qai sega ni rawa, baleta o koya sa rui Kalou vinaka. Sauma tu, vakamuri iko tu mai vakamalua. Vakabulai iko. Oti ya, sa baci lako. Nikua, lako mai vei au e dua na qiri. Au via rarawa vakalailai. Baleta dua na matavuvale. Dua na veiwatini rau a sega tu ni vakaluveni, mani masulaki rau, rau vakaluveni. A sa kunikuni, sa sasaga vakasucu toka na luvedrau. Na marama oqo kei valenibula, sa sega ni rawa ni sucu. Sa ra kaya na vuniwai me sa sele, sega ni macala ena kena caka na veisele, dua ga vei rau na bula, dua na mate. Ke sega ni bula na gone, na mate na tinana. Ke sega ni bula na tinana, mate na gone. Sa qai mani lai masulaka, qai bula na gone, bula o tinana. Oti ga ra mai yali tu yani. Mataka nikua qai lako tu mai na qiri, kila talatala. Ko na marama ko ni a masulaka na ciwa na yabaki sa oti. Ko na leqa vata ga ya. A baci dredre tiko ni vakasucu. Au sa galu tu. Sega mada ga ni bau dua na gauna me tukuna mai, isa talatala. Daru masu mada ga ni vakavinavinaka. A sucu na gone, rau bula ruarua vakaveitinani. Baleta rau sa tu na loma ni bai ni dua vei rau me bula, dua e mate. Sega ni ka me rau qiri mai vei au me vakavinavinakataki na, me vakavinavinakataki na Kalou. Me oti e ciwa na yabaki. Au sa galu vakabalavu tu, sa qai vosa ga e yaloqu na Turaga. Ko ni veikauwaitaka. Rau gadrevi au tiko. Sa mani masu. Sa sucu vinaka tale mai na gone ya. Sa bula ruarua tamana, o tinana kei na gone. Sa da vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. So na gauna eda dau lai yaco kina dua na loma ni bai, sa da raica kina ni sa duatani dina ga na loloma e tiko vua na Kalou. Na loloma e sega ni vakaiyalayala. Na kaukauwa ni nona loloma ya, e tuvalaka kina na veivakalotutaki ena bogi edaidai. Rau lako yani o Pita kei Joni, rau raici koya ni sa davo koto. Rau lako tiko me rau lai masu. Sa lako o Jisu ka ratou dau nuitaka tiko. Jisu ka vakabula na vugo i Pita ni sa voleka tu ni mate. Jisu ka cabara na daliga i Maleko, ni a taya o Pita na daliga i Maleko. Ke me sega ni cabara o Jisu, ke ra moci Pita na sotia. Vakabulai Pita kea o Jisu. Vakatotaka na nona qoli. O Pita e dua na turaga sa bau kila na totoka ni rau lako vata tiko kei Jisu. Ia na siga oya, a lako vakadua o Jisu. A lesu vei Tamana. Sa o koya sara ga vata kei na yaca me vakadinadinataka ena kaukauwa ni Yalo Tabu ni Kalou. Koya qai tukuna vaqo ko Pita, vakaraici keirau mai vakavinaka. Look at us. Sa raici rau tu, qai tukuna yani o Pita, sega vei keirau na siliva kei na koula. Io, e dina na siliva ni biu vaqo e matamu, e siliva tu ga. Sega ni dua na ka e cakava mai o koya. Koula, e biu matamu, e koula tu ga. E kaya o koya, ko qoka na yaca e uasivi cake mai na siliva se na koula. Vica na ka au via wasea na bogi daidai, sega ni na balavu na ivunau oqo, mataka da na mai rogo ivunau tale ena loma ni rara oqo, e me kakua mada ga ni o lako lesu tale lala ena bogi ni siga daidai. Na veika e yaco. Au kaya tiko that Jesus is the answer to you tonight. Rau qai raica rawa the apostles. Baleta na gauna sa ratou tisaipeli tiko ga. Sa mai veisau na yacadratou me ratou sa iapositolo. Na ibalebale ni apostles, the sent out ones. Ratou sa sega ni followers, disciples are the followers of Jesus. Se sa kaya o Jisu, dou na sega ni muri au tiko ga, o yau sa talai kemudou. Mo dou sa vakayagataka na pawa ni yacaqu. Dou na koya na Maciu 28, ni veivakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, papitaisotaki ira ena Tamamudou, Luvena kei na Yalo Tabu. Vakavulici ira me ra vakabauta na ka au vosa kina vei kemudou. Dou kila, o yau na tiko vata kei kemudou. Ni keitou lako mai na veivakalotutaki oqo, o koya e tiko vata mai kei keitou. Ia talatala, io. Koya sa lako kina vakadua na uca. Me rawa ni datou rogoca vakavinaka na nona vosa. Qai tukuna o koya, dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou. Na gauna sa dodo tu mai kina na liga, vakasoso mada vua na Kalou ena bogi edaidai. Sa dodo tu mai na liga vei rau o Pita kei Joni. Sega ni dua na ka e tu vei rau. E dua na ka rau qai raica rawa. O Pita kei Joni, ena sekodi sara ga oya, ni sa dodo tu mai na liga ni cauravou lokiloki ya, the apostle indicates immediately that they did not represent themselves in what they were about to do. Rau qai kila o rau, kedaru sega ni matataki kedaru tiko mai qo. Na vu ni nodaru lako mai ke baleta sara ga na yaca oqo. A qai rau kaya, raici keirau mai. Sega na siliva kei na koula. E dua na ka e tiko oqo vei keirau, keirau na solia vei iko. Na neitou yaco mai nikua, na mataqiriqiri, ratou na worship team, na evangelist team, ratou na media team. O yau noqu mai vunau tu nikua, keitou sega ni matataki keitou mai. Au sega ni matataki ira tabacakacaka nikua, se na All Nations, au matataka tiko mai e dua na yaca that above all names. Na yaca ko sivita na yaca kece ga. E sivita mada ga koya na yaca oqo na lokiloki. Tiko vua na pawa e sivita na yaca ya. Na lokiloki. Na yaca oqo na Jisu, koya e pawa cake mai na cancer e tiko qori vei iko. Tekiduru na yaca kece ga, na duru kece ga, na vakatusa na yame kece ga. That Jesus is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus is Lord. The word Lord, the supreme authority, heaven and earth. Na gauna sara ga rau raica kina ni dodo tu mai na liga, rau qai indicate-taka e lodrau. Ei, kedaru sega ni lako tiko mai ke baleta na masu, kedaru lako mai ke me daru matataka na yaca oqo. Matai ni gauna me qai kilai ni sa mana na yaca i Jisu ki vua e dua tale na tamata me vakayagataka. Rau qai kaya vua, ena yaca ga i Jisu ko tiko qo vei keirau, mo tucake ka lako. Matai ni ka ya. Ke o nanuma tiko nikua keitou lako mai me keitou vinakata mo mai All Nations, no. All Nations sega ni dua tiko kina dua na ka baleti au mada ga. Na qase levu ni All Nations. Sega. Sega ni dua na ka e tiko na All Nations baleti au. Keitou lako mai nikua baleta e dua na yaca keitou kauta tiko mai me baleta sara ga na ka o lako curuma tiko. Kena ikarua ni ka rau raica rawa na apositolo ena siga oya, ni kemuni na sema tiko mai vale, na veiyasai vuravura oqo, na yaca oqo ka yaco yani ki na vanua ni o tiko kina. Rau qai kila they represent Jesus Christ because of his name. Rau matataki Jisu ga baleta na yacana. Na yaca kece na Tevita, na Eparama, na Aisake, na Jekope, na Ratu Sukuna, na Ratu Cakobau, e yaca ya era sega ni tu kina e dua na pawa. Na yaca i Jisu ga ko e tiko kina na pawa. Baleta ni bera mada ga ni sucu o Meri, sa kaya vei koya na agilosi, vakatoka me yacana o Jisu, ni sa i koya ga oqo na vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Na yaca oqo ka e recognize taka na tevoro. Na gauna ga cabe yani kina i Katara o Jisu, sa cici mai na udolu na tevoro, ra qai mai cuva e yava i Jisu, qai ra kaya, isa, Jisu na Luve ni Kalou cecere sara. O ni sa lako beka mai mo ni mai lewai keimami? Kaya vaqo na kena valagi, Jesus, the Son of the Most High God, you came to torment us. Kila ni dau rogo na yaca oqo, e rarawa o Setani. A cava na ka e via cakava tiko na tevoro kei na nomu bula? Na Kalou ena sotavi iko ena bogi ni siga daidai. Na nona vaka, vosota niu vakavaradataka beka ga ena dua na itukutuku oqo. Na nona vakateretera wavoki tu o Setani ni yaco mai na vanua e cavuti kina na yaca i Jisu, na vanua oya sa na tekiduru tale ga kina o koya. Au tukuna tiko vei ira mai Lovoni na bogi, o Setani mada ga na pawa e tiko vua, a solia ga na Kalou. Sega ni dua na pawa e tu vei Setani. Kena vakacava talatala, baleta na nona lai saga i Jope, sega ni rawati Jope. Qai lako tale o koya vua na Kalou me lai kerea tale e dua tale na tiki ni pawa. Au sa sega ni rawati Jope, kena ibalebale na pawa e solia vua na Kalou sa yacova na limit. Vaka ga ni o sa biuta e dua na nomu card ena bank machine, qai sa zero balance tiko. Dau vakaloloma ni da dau vakarabataki keda ena mata ni bank machine. Mo tabaka na balance. O vinakata mo ubia kece na bank machine ya, me kua ni ratou raica na kiu tu mai muri. No balance. Au, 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 au. Sega ni o iko. Vakaraba tu, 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 tu. Qai kidacala ga ni sa tiloma na bank machine na nomu card. Ni sa zero balance tu. E leqa tiko beka na bank machine qo, sega ni leqa. E leqa sara ga na account mai na baqe. O na qai lai via complain, ai, ratou qai kaya ga mai na baqe. Sega, baleta sa tiloma ga ni sa sega ni dua na ka e tu i loma. Sa coka tu na ketena. Balavu na coka ni kete ya. Lako mai vei Jisu me mudu na coka ni kete ya. He is the God of blessings. Ko rawa ni bless taki iko ena bogi ni siga daidai. Vakalougatataka tale ga na nomu bula ena bogi ni siga nikua. Dua na ka na pawa e tu na yaca qo. Setani gone ya. Lai kaya o koya vei vua na Kalou, au sa sega ni rawati Jope, baleta sa yacova na nona limit. Nona sa viribaiti koya na nona vale, na veiyasana kece ga, a sa yaco kina me tamata votu ena nona vanua. Rogoca. Au wasea tiko vei ira mai na koro. Gauna qo kau liutaka tale tiko ga, au chairman tiko ni vanua o Verata. O ira na tiko mai na koro, o ira na tiko vakacakacaka, o ira na tiko mai valagi. Vei kemuni na kai Verata ni tiko i Ovalau, na soli na caka tiko na Okotova. A kacivaki rau kei na soli ni Verata, baleta au kai Verata. Dua na ka na levu ni kai Verata era tu qo, vata na drai Verata, kemuni na veiwekani Verata. Ni vosota na vakarorogo mai veiyasai vuravura. Tou tiko i vuravura qo, oti a so tou mona, oti a tou lade mada yani vakalailai tu ba. Dua na luve i Teca, ko gone vei Radini, na vakarorogo tu mai qo, ratou na veitamani mai Australia. Tiko mai Niusiladi. Dua ga na luvedrau o Jone. E veigauna kece ga ni sereki o Jone i Viti. Mai vale. E yaco ga mai vale o Radini sa namuraka na menu sara ga mai Wainibuka. Rourou na ota. Na rarawa o Jone, a kaya o koya, na levu. What about we go to McDonald's? No, Jone, that's unhealthy. A rarawa o Jone. You must eat this. This healthy. Rourou ota. Dua na siga sa bata lako tale na rourou, sa dabe toka o Jone, a vaqo o koya vei nona na levu, vei Radini mai vale. Na levu, what about like this? We healthy today, unhealthy tomorrow. Kena ibalebale me rawa ni lako kina vei McDonald's. Koya sa vuka tu yani kina na ka ni soli ni Verata. Vua na tu unhealthy mada vakalailai. Au wasea tiko qo vei ira. Baleta qu sa veitalanoa, sa vinakati na vutuniyau. Na vutuniyau e sega ni nona bisinisi na tevoro se na tamata. Nona bisinisi na Kalou. Vei kemuni na sega tiko ni via lotu vakavinaka. Na gauna ra sa vakalako tiko na Isireli me ra lako i Kenani, qai vaqo na Kalou vei Mosese me tukuna vei ira na Isireli, na iVakarua 8:18. Kemuni mo ni nanumi Jiova na nomuni Kalou. Vaqo na kena vavalagi. You shall remember the Lord your God. It is he who gives you power to make wealth. Ni o vinakata na vutuniyau, me na release vei iko na power mai lomalagi. Ratou sureti au na Ministry of Lands, mo lai vosa vei ira kece na land owners e Viti. O ira kece na dau tauri lisi. Yasayasa vakarara mai Vanua Levu, i Viti Levu. Mo lai vosa mada vei ira baleta na levu ni lavo era dau vakayagataka tu vakaveitalia. Ratou mada rawa ni sa caka na veisaumi ni lisi, dau yacana sara tu ga, mateni na co. Na levu ni nodratou vasabusabu. Dua na koro ya mai Namosi, ratou veimama ni milioni, ratou dau taura na veiya ono na vula. Ni gauna ga tauri kina na veimama ni milioni, kele yani dua na coach na basi. Vodo kece na crew ni matavuvale. Ratou tekivu ga na Novotel i Lami, Holiday Inn i Suva, na GPH, ratou qai cauiritaki Viti Levu. Na veiotela kece vakadua, mai Denarau ya ratou moce kina yadua na bogi. Ratou qai yaco mai, me ratou yaco mai vaqoka nodratou koro, me qai kele yani na basi ena koro, sa sega tale na isau ni basi. E yaqona ni sega na pawa, baleta au vosa vei ira, au qai kaya vei ira, e dua na mate qo na vucesa. Ni dau vakasucu na vucesa, e vakasucu mai o koya na dravudravua. Ia na dravudravua sa sega ni mate, sa dua na spirit, the spirit of poverty. Veitalia ke 1000 na dola na kemu isau, dua na aua, iko na dravudravua ga. Ya na ka tukuna kina na Kalou vei Mosese me vola, "You shall remember the Lord your God, it is he who gives you power to make wealth." Na pawa gona ya me qai valuta the spirit of poverty. Iko mo na lotu vakavinaka. Baleta ke vakasega, na dravudravua sa i koya tu ga ya. Au sa dau talanoataka vakalevu, sa na rogoca vakalevu na kerekere ni dua na turaga mai, dau kere ilavo mai Tavua. Koya dau kere ilavo, dau vuku sara me kele ga mai na basi, a kerekere tu ya. Baleta kila ko ira kece na dau vodo mai na basi, a tiko nodra veisau ni vodovodo. Matavuku sara ga. A se bera kina na card qo. Se soli ga vei draiva. Soli mai na veisau. Dua na siga se qai baci kerekere tu na vaqo, qai lako sara tu mai na tamata veitamera. Sa vatu qai tavili ga na. Tika ena ilavo. A vaqo koya. A sota du na dravudravua. I Viti sa 80 na pasede na yabaki qo na dravudravua ni kai Viti. Ia e dua na yaca au vakatura tiko ena bogi daidai. Sega wale ga ni na kauta tani na mate e vauci iko, se walia na nomu leqa, koya na sogota tale ga na katuba ni dravudravua. Tukuna o Mosese, "He will give you power to make wealth." Koya na vakalougatataki iko na bogi daidai. Niu vakamacala tiko yani qo, na Kalou sa tukuna tiko vei iko. Na levu ni lala ni nomu taga. Na tevoro nona bisinisi ya na steal, kill, destroy. Koya e dua na dau ni veivakalolomataki ena dravudravua. Ia na lako na pawa ni Kalou. He will gives you power to make wealth. Koya na vakalougatataka nomu bula. Koya kauti iko mai kina na Kalou ena bogi ni siga daidai. Au kaya tiko vei ira na vuli na siga levu nikua. Au sa lai vakavulici au mai, au vakauti au na lotu e Wesele, meu lai vulica mai na veivakalotutaki mai valagi. Au lesu mai, mai cicivaka na veivakalotutaki ni lotu Wesele. Au mai sogota na veivakalotutaki na South Park qo, na gauna se talatala qase tu kina na Lomaiviti, na italatala Jovilisi Duvuloco. Au mai sogota na veivakalotutaki ke. Sa sureti wavoki. Io, au tiko ga na loma ni bai ni dravudravua. Dua na ka vakaloloma na dravudravua. Ka vakaloloma. Qai dua na ka noda bula tu na kai Viti na vosa qo na pretending. Meda vunitaka tu na noda dravudravua. Sa qai lako tu ga mai na veimataqali oga. Sa qai vakadravudravutaki keda. Lala. So na gauna sa da vosavosa. Baleta ni sa lala dina ga na taga. Io, na Kalou oqo, koya e kau tiko mai na bogi edaidai me mai walia na nomu leqa. Koya rawa ni, tukuna o koya rawa ni botana na taga cicila. Tukuna o koya vei Malakai, "I will rebuke the devourer." Na vosa oqo na devourer, eat quickly, completely. Qai gauna tara kina dua na ilavo, koya e totolo sara ga me ciqi yani, me kania vakavinaka vakaoti. Me rawa ni yaco ki na loma ni bai ni qacaru. Na vosa na qacaru, na lala i liu tale vakalailai. Yavala tu ga na vale. Ia au via kaya tiko na bogi edaidai, ni o koya na isau ni nomu vakatataro. Jesus is the answer. He is the answer to your everything. To you tonight, just come to Jesus. Rau qai kila o Pita na siga ya. Kedaru daru matataka tiko mai qo e dua na yaca. Au kaya tiko, qo me qai matai ni gauna me sa vakayagataki kina na yaca i Jisu. Se bera vakadua ni veisau. Rau qai tukuna vei rau, vei koya, siliva se na koula e sega ni tiko vei au. Ena yaca i Jisu Karisito ga na kai Nasareci, tu cake ka lako. Na pawa ni yaca qo sega ni rau tukuna, it's not a medical formula used to give some guarantee to you that that medicine will heal you. Me vaka na magic formula for healing. O, na mate qori tauvi iko tiko, e na kau ga e tiko i kea. Na dabi. Tukia, gunuva. That's magical formula for healing. Oti au tukuna, sega. Sega ni mana vei au. Na gauna e mate kina na tinaqu, au voleka tale ga niu mate o yau. Tolu na vula au sa sega sara ni qai bula rawa. Baleta ya na noqu prayer warrior. Au tiko mai Amerika, sa qiri yani o Radini ni sa galu na tinaqu. Biuta tale ga na talevoni. Na, au sa lako yani qo. Waraki au tiko. Qo yaco mai. Au kaya vei Radini, au sa tiko mai Los Angeles, au kaya vei Radini, au kele ga ni na dau na qiri yani vei iko mo tukuna vei iko na waqavuka cava na vuka yani kina i Luvuluvu mo mai pikitaki au. Qai kele mai na dau qai qiri vei Radini, sa galu balavu tu o Radini. Ei, rogoci au tiko. Io. E cava o galu tiko kina? O nei keitou sa biuti koya na mortuary. Dua na siga mosimosi duadua vei au. Au sa sega ni kauwaitaka tale e dua e loma ni terminal mai Nadi. Au sa tagicaka na tinaqu. Sa vaka au bese tu na lako mai vale. Baleta na veigauna kece au dau lesu mai kina dua na yasai vuravura, meu kaba cake yani na ikabakaba i vale. A rogoca ga o koya na yavaqu ni sa lako yani, lako mai, mai tavaki au. Mokota tu ga na yavaqu, qai masulaki au. Au kila au sa misitaka. Au sa davo, ra lako yani vei mataqali, wainimate, na italatala, ra lai masu. Ra lai tukuna, ko mo masereki iko tu mada qase. Au sa kaya vei Radini, keirau sa na veimuri vata na bau ni gone qo. Dua na siga sa qiri tu yani vei au e dua, tukuna o koya, iko sa bau kuvu? Au kaya, sa voleka ni tolu na yabaki qo au sa kuvu ga e veisiga. Sega, mo kuvu vua na wai batabata. Au kaya, Radini, au sa bula. Na kuvu me lako yani vei iko so na katakata. Me rawa ni solia na buno, me kauta yani mai na mate tu i loma, me qai lako mai tuba na buno. Mo qai kuvu na wai batabata, mo buno rawa vakacava? Ya gona na magical formula for healing. Ia ni ko sega ni cavuta tiko e dua na koya vaya. Dua na wai qoka gunuva, dua na kuli ni kau qoka mo gunuva, no. Au cavuta tiko qoka the healing power that comes direct from the name of Jesus. Kaya vaqo ko Pita, na yaca i Jisu Karisito, mo tu cake ka lako. Kamikamica na italanoa, tukuni vaqo, qai vakaukauwataki na nona qurulasawa. E kila vinaka tiko na Kalou na cava e vakavuna tiko na nona lokiloki. Sega ni dua e kila rawa. Qai taura cake na ligana o Pita. Qai lade rika vakarokorokotaka na Kalou. Sega ni dua, iko mada ga o sega ni kilai iko vakataki iko. E dua e kilai iko vakavinaka, lailai nomu kilai iko. Koya na Alifa kei na Omeka ni nomu bula. Koya e tiko na bogi daidai ka vakayarayarataki iko mai. Au via tukuna tiko vei iko ni o Jisu na isau ni nomu vakatataro. Cauravou, na goneyalewa, sega ni wali ni leqa na drugs. Lako mai vei Jisu. Ena ka ya e sega ni ka me valuti. Baleta na drugs e sucu mai na loma ni bai ni curse. Na gauna e curse-taki Atama kina na Kalou, qai tukuna o koya na cudruvi na qele ena vukumu, ena vakatubura na kau votavoto kei na kau gaga kece ga. Thorns and thistles will grow for you. Ia na vakamuria, study-taka na vosa ya na thistles, e tiko i loma na marijuana, na veimataqali drugs taucoko. Ni o sa tara na drugs, you are under curse. Tiko na ruku ni dua na curse. Na curse sara ga e lutu mai na gusu ni Kalou. Koya o sa na tekivu lako ga vakaveitalia. Au talanoataka tiko mai Lovoni na bogi ni dua na gone ni vivili lako i voli Japani, qai lai kana drugs, qai lesu mai sa leqa na nona qavokavoka. Taubale tiko mai o koya na rara ni waqavuka mai Savusavu, o na cabeta dua na delana levu qai lai siro i Savusavu town. Koya taubale tu mai kea, sa lai cabe tu i delana ya, kele o tacina. Dua na motoka, vaqo o tacina, "Ciku, voto." Tukuna o koya, "Vinaka, au vakatotolo tiko." Ya gona na drugs. Na motoka e totolo. O koya qai tukuna, "Vinaka, au vakatotolo tiko, au taubale tiko." Baleta ni o sa tiko ena ruku ni dua na curse. Ke o dredre, kua sara ni o tara. Baleta o se dredre tiko qori ni se vinaka tiko nomu qavokavoka. Ia sara na Kalou sa vakarorogo tiko, Turaga, ni vakaraitaki ira mai na se bera ni lala na nodra qavokavoka. Vakarau cava tiko vei keda na ivunau nikua. Koya, it's not a medical or magic formula for healing. No. The name of Jesus is the name of healing. Jesus is the answer. Rau matataka tiko e dua na yaca. Au na veiyasai vuravura, veiyasai Viti au lako kina, au sega vakadua ni vakabekataka na kaukauwa ni yaca oqo. Sa yaca kaukauwa dina sara ga na yaca oqo. Dua na marama tukuna vei koya, dro watina sa lai tu mai Amerika, qai qiri mai. Vaqara tale dua na tagane, kedaru sa veibiu. Au sa tu qo i Amerika. Kaya na marama, "Isa talatala, ke a me a tukuna vei au i Viti, ke au ripotaki koya vei iratou na immigration me ratou vesuki koya i Nadi." Me kua, "Qo sa tu mai Amerika, au kaya iko lako ga vei Jisu." Oti ga e rua na macawa sa qiri tale mai na turaga ya vei watina, "Lako mai me pikitaki yani, au tu qo i Nadi, deport-taki tale mai Amerika." Na kaukauwa ga ni yaca ya, deport-taki tale mai kina. Ia, au vakavinavinaka, rau sa talatala sara tiko mai Papua New Guinea, rau na veiwatini qo. Dina ni a vakalailai na ka e cakava na tevoro, e sega ga ni vakayaco lomana sara na tevoro. E pawa dina na yaca i Jisu. Kalou rawa ni vakalougatataka nomu bula nikua, rawa ni sauma nomu vakatataro. Na gauna sa rika kina na lokuloku mai lagilagi, ra qai raica na bete, na ira kece na father era tu i ya. Sega ni dua na pawa e tiko vua na bete. 40 vakacaca na yabaki tou pasi tiko na nodatou 18 yara e matana, sega ni dua sara ga na pawa e tu na 18 yara. Pawa tiko na yaca i Jisu. Qai tukuna o Pita, dou nanuma ni neirau kaukauwa, ko e tu cake kina na lokiloki oqo, o Jisu ga dou a vakota ena kauveilatai. Na vakota na kauveilatai sega ni o cobara e ligana na ivakoseva, o koya sa mate oti sa tu cake tale. Na vakota na kauveilatai, ni sega ga ni o vakabauta tiko ni o koya rawa ni walia nomu leqa, rawa ni sauma nomu vakatataro. Na yaca ya se mana vakavinaka sara tu ga me yacova mai na yakavi ni siga edaidai. Se bera vakadua ni bau veisau. Au dau talanoataka tiko na ratou via vakamatei au na Freemason. Ratou qai via kauta yani na dakai me ratou vanai au ena Holiday Inn. Au lai kauta mai dua na vulagi mai Niusiladi. Na gauna ga e tara kina o koya na dakai, mate na ligana. Au sega ni kila ni lai via vakamatei au. Au lesu tale yani, meu sa kauta lesu yani na ivulagi ya. Baci lako tale mai o koya me tara na dakai, mate na ligana. A tukuna o koya, isa, o yau lako tu mai qo, au talai tiko mai meu mai vakamatei iko. Na gauna ga au tara kina na dakai, e mate na ligaqu. Au kaya, vinaka ga ni sega ni mate nomu uto. Baleta ke kacabote mada ga na dakai, au na sega ni mate. Baleta na bula au qarava tiko o yau, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kena yakavi sara ga edaidai. Era tukuna ni ra na vakamatei au, gauna se vuli tiko kina mai Malaysia. Ra qai tukuna dua na tamata na lai vakamatei iko i Malaysia, yacana o Mister Brown. Koya na neimami ilawalawa na Freemason. Dua na Freemason e tekivu yani Levuka. So tale ga ra vakarorogo tiko mai qo se ra lewe ni Freemason tiko ga nikua. Io, na raica dua na vale tiko i ke, ko tiko kina na sign. Vaka dua na yaloka ni mata, rai tiko mai dua na triangle, ya na nodra sign na Freemason. Tiko tale ga na ilavo ni Amerika na sign ya. Kemuni na Freemason ni vakarorogo tiko Levuka, nikua sa na oti kina na nomuni power. Au na masu vua na Kalou. Vakamalumalumutaka na nomuni tevoro. Ka na tekivu attack-taki kemuni tale ga na nomuni tevoro. Ia ke via bula, lako mai vei Jisu. Au sa dau suka mai na vuli, a raici au Radini, keirau lako vata kei Radini, matai ni yabaki. Kaya o Radini, sa bogi, daru vakayakavi. Niu sa dara tale na ivava ni tereni. Meu tereni. Au kaya, au sega ni tereni. E cava ga? Au vaqarai Mister Brown. Ko tukuni tiko me na mai vakamatei au i ke. Ke sa sega ni raici au rawa mai, ia au meu vakaraici koya yani. Baleta au boletaka tiko e dua na yaca e kavataki au tu vakavinaka. Koya vei ira na veidau vakatevoro, era dua na ka ra vakasagai au. Ia au dau kerea tale me ra vakatevorotaki au. Na yacaqu e Pele Ratabacaca. Na oti kece na drau ni koi vanua, ni na lako vua na drau ni dogo. Sega ni dua na milamila na tarai au. Ko qo ratou na Freemason, ratou vakarorogo tiko e Levuka qo, tou cakava mada e dua na ka. O dua na oca. Dou lako mai vei Jisu. Baleta ko Jisu o boletaka tiko qoka, e tiko vei koya na nomudou icegu ni bula. Koya rawa ni dua ga na iki ni nomu itagitagi. O sa oti sara ga vakadua na bogi nidai. A vakarau tiko meu na veisureti. Au kila na Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Dua na mate o vunitaka tiko, sega ni dua e kila, a na ka e vakayarayarataki iko mai kina na Kalou nikua. O lako tu beka, lasa beka na noqu talanoataka na bank machine. E kila tiko na Kalou na ka sa lako curuma tiko. Sega ni dua vei keda e rawa ni vuni rawa ena mata ni Kalou. Koya tiko na bogi ni siga daidai. Ka vinaka ni da dau vakatotolo vua na Kalou. Yabaki qo sa yabaki 50 kina na noqu muri Jisu. Au sega vakadua niu veivutunitaka. Na vakatulewa au a biuta ena dua na gauna. Keu a sega ni muri Jisu, au talanoataka tiko vei talatala qase ni Central East Division. A nikua, sa dua na ka kalougata ni da mai kila na Kalou. Na ka levu e cakava o koya ki na noda bula. Koya e laveta cake na noda bula. Na veika vivinaka rawa ni cakava ki na noda bula. Ko kaya tiko, Jisu na isau ni nomu vakataro. Jesus is the answer. Cava mada o vakatataro tiko? Vakataro tiko kina. Kaya beka keitou vakasaga dua na bisinisi, sa lai cava koso tu ga. Veika kece e toso vakavinaka, mai kasere tale. Au vinakata meu tukuna vei iko. Na ka kece mai leqa, vakacalakataki, sega ni sa yali, se maroroya tiko ga na Kalou. Na gauna ga o vakatudonutaka kina nomu bula, na Kalou ena vakalesuya tale mai vei iko na ka sa yali. God is a God of restoration. He can restore back to you what the devil has stolen from your life. But you have to make a quality decision tonight. Just come to Jesus. Ka sa vakila tiko e dua na cakacaka ni butobuto. Vakatotogani iko tiko beka na vu ni ca. Lako ga mai vei Jisu ena bogi daidai. Cauravou, na goneyalewa, na nomuni bula e via vakayagataka na Kalou. Nomuni veimataka. Au se solia na noqu bula, au se qai yabaki 15. Na qai yabaki 18 au sa evangelist tu. Au sega vakadua ni veivutunitaka noqu a soli au gone. Baleta sa veimataka vivinaka kece ga na veimataka ena mata ni Kalou. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vakarautaka na draki. O Turaga, keimami vakila na nomuni sa tiko maliwai keimami. Duidui na dredre era dui colata tu mai. Duidui na ivalu era dui valuta. Au sa boletaki kemuni tiko Turaga. Ni o kemuni na sauma na nodra vakatataro ena bogi daidai. Mo ni vakarokorokotaki ena ka levu o ni na vakayacora kina na nodra bula ena bogi daidai. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Vakarau laga e dua na sere. Kua ni vakacalakataka na bogi ni siga daidai. Na Kalou sa vakatuvaduataka na uca me kua ni dua na gua ulubale. Lako mai vei Jisu. Leqa ni uto, leqa ni ivi, kenisa ni kato ni gone, kenisa ni sucu, mate ni kuli, yavavala ni bula ni matavuvale, drugs, sa cava koso tu na vuli, sega na cakacaka, lako mai vei Jisu. Au kaya tiko vei talatala qase Ben nikua, Kalou dau vakayagataka dina na kabeci. Au sa yabaki vitu noqu biu vuli. Sa lai tu vavanua, basa tu na makete. Au qai kalawa vei Jisu. Na vanua era sega ni yacova na tamata vuli vinaka, kauti au kina na Kalou. Baleta koya na isau ni nomu vakatataro. Ni laga ga vei keda e dua na sere na bogi daidai. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, Kalou e kila tiko o koya na ka o lako curuma. Kila tiko o koya na bolebole e bolei iko tiko. Vakatulewa ga. Taura Jisu, nomu Turaga, nomu iVakabula. Koya e dina. Ni kaci yani o Patimeo, Jisu na luvei Tevita, lomani au mai. Kaya o Jisu, lako mai vei keda. Vei au. Cava o vinakata? Meu rai. Rai. Mudu na idavedave ni dra vua na marama turudramalavo. Ni a tara ga na tutu ni sulu nei Jisu. Na yaca ya, se bera vakadua ni veisau. Ena sega ga ni na veisau. Lako mai vei koya ena bogi daidai. Laga dua na sere. Sa veisureti, lako mai ke. Lako sara mai liu qo i ke. Ko ni madua, lako mai. Sega ni dua na lesu tale lala. Lako mai vei Jisu. Vinaka Turaga. Namaka na ka ena cakava na Kalou. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Na bogi edaidai. O na sega ni o na lesu tale lala. Vinaka vakalevu Jisu. Tu e vakarorogo tiko mai nomu vale. E tauvi iko tiko na mate ni uto. Sa balavu na nona valuti iko tiko mai na mate ni uto, na veimataqali vuniwai o lako kina. Au via tukuna vei iko e dua na itukutuku, qo ga na bogi ena soli kina vei iko e dua na uto vou. Ke o na calata na bogi edaidai, iko na sega ni pasitaka na siga ni mate. Urgent na program qoka, baleta na Kalou e kauwaitaka na nomu bula. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Ke o kai Niulasu, kua ni lako mai. Ratou sa rogoca tiko na lewe ni nomu matavuvale na ka au tukuna tiko yani qo, ratou kila tale ga ni o iko mate ni uto tiko. Dou vakavakarau. Baleta ni koya na sega ni pasitaka na siga ni mate. E, ko vinakata mo pasitaka na siga ni mate, lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Au sega ni sureti iko mo mai daru lotu vata. O lako ga mai vei Jisu me rawa ni kauta tani na mate qori. Kalou ena walia nomu leqa. Na sotavi iko ena bogi ni siga edaidai. Lako mai vei Jisu. Rua na turaga, drau vesuki tiko ga na vakatevoro. Drau tiko voli ena bogi nikua, na tevoro sa vakalolomataki kemudrau tiko. Nomudrau kawa, nomudrau matavuvale. Drau sa sega ni dro rawa, drau dro ga mai vei Jisu. Koya ga e tiko vua na pawa me vakamalumalumutaka na tevoro. Lako mai vei Jisu ena bogi ni siga edaidai. 15 na backslide ni vakarorogo tu mai na bogi nikua. So vei kemuni ni sega ni tiko e Levuka, ni tiko mai na nomuni veivale, na veivanua veisaivitu ni tiko kina, sa i vuravura, ni backslide tu, io kemuni, o ni a lewe tu ni mission team ena so na matalotu o ni lewena. Bogi nikua mo ni lako mai vei Jisu. Ke o tiko mada ga i Levuka, le 15 ya, Lako mai vei Jisu, na backslide taucoko. Sa dau muri ira tu ga na oloolo ni mate. Leqa vakacalaka, luvaiwai, coqa ni lori. Na mate kece ya sa nodra tu ga na backslide. Lako mai na bogi edaidai. Na laga tale vei keda e dua na sere, kemuni na veiwekani ni sa duri rawa tiko. Ena vukudra na wekada. Da na waraki ira me ra lako mai na bogi edaidai. Iko, stand with the spirit of expectation. Namaka ni o na lesu tale katoa ena bogi ni siga edaidai. Laga dua na sere worship team. Da waraki ira na wekada na mate ni uto, cegu oca, backslide, mate ni batabata, mosi ni daku. Lailai kece ga na leqa. E cecere o Jisu. Cecere ga o Jisu. Sa vakarau me cava na veisureti. Vinaka vakalevu Jisu. Wekaqu, ka rogoca tiko na veisureti, lako mai. Na Kalou e lomani iko, God loves you. Vinaka vakalevu Turaga. Dua na ka vakadomobula ni da vorata na domo ni Kalou. Sega wale ga ni o rogoca na ka au tukuna yani. Ni gauna qai lako tiko kina na ivunau, na Kalou sa vosa tiko e yalomu. Koya dua na ka vakadomobula ni o vakuai iko mai na domo ya. Baleta na domo ya a buli kina na vuravura kei na lomalagi. Na domo tale ga e control tu ena vuravura oqo. Ni sa yavalata tiko na yalomu na Kalou mo qai o kaya, wawa mada se bera ni kena gauna. Sa dua na ka vakadomobula. Au sa donumaka o rawa ni talanoataka udolu na italanoa o ira a ra lako curuma na dredre ni ra sega ga ni vakaio ki na domo ni Turaga ki na nodra bula. Na Kalou sa vosa tiko vei iko. Ko ni vakayaloqaqataka na yalomu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Ni bera niu masu, na sega tale ni laga e dua na sere. Solia tale vei iko e dua na chance. Come to Jesus. Lako mai vei Jisu. Ke sa yavala tiko na yalomu, cavukalawa mai. Baleta na cava? Iko na sega ni moce rawa na bogi nikua. Na yalo velavela kece na cemuria na bogi edaidai, o na qai lai soqona taucoko. Kemuni na wekaqu, na sa duri rawa tiko na bogi edaidai, Kalou ena sega ni vakatalei iko lala. O na lesu tale katoa na bogi edaidai. Sa vinaka. Vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura, veiyasai Viti, ni sega ni tiko rawa na bogi edaidai, vei keda na tiko na bogi nikua, ena dua na noda masu ni vakatutusa. O iko vata kei au e daru tamata ivalavala ca. Sega niu vunau tiko nikua au sa taucoko, sega. Roma 6, Roma 3:23. Ivalavala ca na tamata kece ga. Eda sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. Se qase levu, se italatala, se father, eda tamata ivalavala ca taucoko. Dua ga e sega vua na ivalavala ca, o Jisu, baleta e kunekunetaki koya na Yalo Tabu ni Kalou. Ni daru tamata ivalavala ca, daru na vakatutusa ga. Baleta e tolu na ka e cakava na ivalavala ca: vakacavukataka na nomudrau veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1-2. Sega ni lekaleka na ligana me dau ina veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca e tawasei kemudou mai vei au. Kena ikarua, na ivalavala ca o yali kina mai na mata ni Kalou. Apakuki 1:13, savasava na mata ni Kalou, sega ni raica rawa na ivalavala ca. Kena ikatolu, koya e vakadomobula. Ni tiko na ivalavala ca, na ka kece o vakasaga ena mate. Roma 6:23, sau ni valavala ca na mate. Ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. Bobo taucoko, vakarau me daru masu ni vakatutusa. Kua ni leqataka na cava o lako curuma tiko, tauvimate, dredre ni vuvale, leqa ni bula vakailavo, vaqaqara cakacaka, na kena druka na bisinisi. Kua ni leqataka. Semati iko rawa mada ga vua na Kalou. Ke o kaya talatala au dau vakatutusa, sega ni dua na veisau. Veisiga o vakatutusa. Baleta iko vakatutusa tiko ga ena tebe ni gusumu. Kaya vei keda na Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu. Ni a tucake tale mai na mate o Jisu o na vakabulai. E a na pawa cecere duadua me toso kina e dua na tamata ena gauna oqo, na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Iko mo na vakadinata ya. Vakatutusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu. Tucake tale mai na mate o Jisu o na vakabulai. You shall be saved. Vakamurimuri au na qaqa ni masu oqo mai na vu ni yalomu. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au kila Turaga ni oni kauwaitaki au. Ena bogi nikua Turaga, au sa kerea saka na nomuni veivosoti. Ni vosota kece noqu malumalumu, ni bokoca na noqu ivalavala ca. Nikua tale ga Turaga, au sa biuta kina e dua na vakatulewa. Meu sa na tauri kemuni Jisu, mo ni sa na noqu Kalou. Ni liu Turaga, au sa na muria na we ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco kina noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu ena ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu ena vuku ni Luvemuni o Jisu, noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era sega tale ga ni gadrevi au, era gadrevi kemuni. E sega niu kila na cava era lako curuma. Ia o kemuni e lailai na nodra kilai ira vakataki ira. Sa levu na nomuni kilai ira na Kalou. Ni sa mositi kemuni na balavu ni veika era lako curuma tiko. A na ka o ni sa takoso kina na bogi edaidai, mo ni tukuna vei ira ni o ni lomani ira. Ia era sa vakaio me ra lako mai vei kemuni, kemuni ni a kaya, ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Ni valuta na nodra ivalu me nodra nomuni qaqa, colata nodra icolacola, nodra nomuni vakacegu. Nikua Turaga, sa bogi ni nodra tuku ni yalo. Me ra sa lai tuku ni yalotaka ni ra tauvimate, o ni sa veivakabulai. Ni ra druka, o ni sa kauti ira ki na qaqa. Ni ra tu na loma ni bai ni lala, o ni sa kauti ira na loma ni bai ni sinai ka vuabale. Loma ni bai ni vesu mai na vua na vu ni ca, ni sa sereki ira ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. O ira na gone vuli, era sa soli vei ira na vuku e vakaikuritaki, me ra lai rawata na vuli cecere, vakoroi, cakacaka vinaka, ni laveti kina na Kalou. O ira na tara tu na drugs, era sa biuta ra lako mai vei kemuni. O ira na sa backslide, sa ra vakaio me ra lako tale mai na nomuni rarama. Keimami sa kalougata ni o ni takoso na bogi edaidai, mo ni vueti keimami ka tukuna vei keimami ni o ni se lomani keimami tiko. Mo ni rokovi na Kalou ena bogi edaidai. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Laveta na ligamu ke o tauvimate. Laveta na ligamu. Kua ni madua. Au a sega ni maduataka niu a paralasi. Au talanoataka. Baleta au qai sarava kina na kaukauwa ni Kalou. Ke o sa laveta na ligamu, lako sara mai liu, na imatai ni yatu qo i liu. Baleta au vinakata meu mai masulaki iko. Kua ni madua. Kemuni na wekaqu, ni wawa toka mada ga, sega ni na balavu na veimasulaki qo. Da na qai masulaki. O ni na masulaki, sega ni dua na lesu tale lala ena bogi edaidai. Tuva mai vakavinaka, kemudou na dau ni veiqaravi, ni duri mai dakudra. Laini ena matara ni sara ni kia. Toso sara mai liu, ke o sa lave na ligamu ni o tauvimate, toso mai liu. Baleta au na mai masulaki iko e liu qo. Mai, toso mai, kua ni madua. Keda kece eda dau tauvimate. So na gauna da dau nanuma da, baleta ni sa da tutu vakalotu, da nanuma me kua ni ra kila ni da tauvimate. Sega. Da na tauvimate. Tauvimate o Esekia na tui. tauvimate o Tevita. Tukuna kina o koya, noqu tauvimate. Sa yaga meu tauvimate meu vulica kina na noqu ilesilesi. Koya o na sega ni o na lesu tale lala. Dou tucake mai na dakudra, vakarau meda na veimasulaki. Rogoca, na Kalou ena vakabulai iko ena bogi edaidai. Vakacava na kena kaukauwa na mate, vakacava na kena vakadomobula. Iko na sereki tiko ga na bogi nikua. Baleta na Kalou, koya na sega ni veivakabulai nanoa, nanoa sa oti. Mataka se bera mai, kaya o koya, edaidai ga na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati. Dua tale tiko e muri qori se bera ni lako mai liu, a tauvimate. Laveta cake na ligamu. Lako sara mai liu, lako mai liu. Kua ni madua, kua ni madua. Ni o madua, o na sega ni o sarava na kaukauwa ni Kalou. Tukuna o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me ra vakabulai kina era sa vakabauta. Veitauri liga kece mai na tauvimate. Veitauri liga kece mai. Da namaki. Tukuna vaqo na italanoa eda rogoca nikua. A sa namaka ni na rawata mai vei rau e dua na ka. He was expecting something from the two apostles. Momo na matamu. Ke tauvi iko tiko na mate ni uto, raica na nomu uto vou. Ke tauvi iko tiko na tubu ni dra, raica nomu sereki. Ceguoca, mate ni suka, mate ni batabata, na mate ni dra, tubu ni dra, kenisa ni dra, mosi ni ulu, mosi ni kete, mate cava ga e vauci iko tiko, namaka, Kalou sa vakabulai iko sara ga nikua. Bobo na matamu. Turaga, era sega ni lako mai vei au. Au sega tale ga ni boletaki au, au boletaki kemuni ena bogi edaidai. Ka rau kaya o Pita kei Joni, sega na siliva se na koula, ena yaca i Jisu na kai Nasareci. Tara mai na uludra kei na boto ni yavadra. Ni vakavinakataka na mona, na mata, na daliga, na yame, na domo, Turaga, na sui, na lewe, na dra, na sucu, ivi, na utu, na yate, na davuibucu, na kato ni gone, na kuli, Turaga, na qurulasawa, na duru, na ilokiloki, Turaga, na veimate kece e vauci ira tu, me rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Kemuni na yacamuni o Jiova Rafa na Dauniveivakabulai. Na wainimate ena veimataqali mate kece ga. Ke so na curse muri ira tu mai, cakacaka ni butobuto ra mai tauvimate kina, au sa vauca, au vunauca, au tagutuva. The spirit of sickness, leave them right now in the mighty name of Jesus. Curse kei na cakacaka ni butobuto, biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Kemuni na Kalou, ni a solia e dua na yaloka ni mata vou vei Patimio, ni na solia tale ga e dua na uto vou, ivi vou, dra vou, sui vou, bula e vou ena bogi ni siga edaidai. Ni a muduka na idavidavi ni dra vua na turaga balavu, ni na muduka laivi kece na mate e vauci ira edaidai. Kemuni tale ga ni a kacivi Lasarusa ni sa bogi va ena ibulubulu, na kaukauwa ya era na bula kina na luvemuni. Turaga, au sa vakila ni sa tatara na ligamuni mana. Sa yaco na bula. O ni a kaya, au sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kuita mai Kalivari. Ra sa bula kina na luvemuni edaidai. Ni a kaya na ka dua na sereka e vuravura, na sereka mai lomalagi. Au sa sereka na bula, mo ni bula vinaka, bula, bula vinaka, bula balavu. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, mo ni rokovi na Kalou. Ena bogi edaidai, masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Sa o bula qori. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Da bobo taucoko. Laveta na ligamu imatau kece, keda kece. Laveta cake na ligamu matau, na lave ni liga, rua na kena ibalebale. Matai, totally surrender your life to Jesus. Kena ikarua, receive victory. Na lave ni ligamu matau, tukuna vua na Kalou e tolu na ka me cakava vei iko ni bera ni cava na vula o Epereli. Au na masu ga ni qoka, na Kalou ena cakava. Kaya o koya vei Patimio, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Na ka bibi na ikalawa o sa kalawa mai kina. Tukuna sara vua na Kalou. Cavuta ni bera niu masu. Tolu na ka ko sega ni o rawata. Motoka, vale, sau ni dinau, vutuniyau, waqa ni veiqaravi, na bisinisi, na cava ga o iko vinakata. Cavuta, kemuni na gone, na koro i cava o vinakata ke o se vuli tiko. Turaga, au sa boletaki kemuni tiko ena bogi edaidai. Era sa cavuta yani vei kemuni na cava era gadreva. Me vaka na ka e gadreva o Patimio me rai, o ni solia vua e dua na yaloka ni matana vou. Au vakavinavinakataka Turaga ni o ni a kaya, na veika kece dou na sereka e vuravura na sereki mai lomalagi. Au sa sereka tiko vei ira Turaga, ni bera ni cava na vula o Epereli, era sa na ciqoma taucoko na tolu na ka era cavuta. Me ivakadinadina ni se isau tiko ga ni taro na yacamuni Jisu. Ni doladolava vei ira na veikatuba, e sega ni dua na tamata na sogota. Ni laveta cake na nodra bula, ni o na kaya na iVakarua 28, era na uluna, sega ni buina, tiko i cake, era na sega ni tiko i ra. Tagutuvi kece na ka sa muri ira tu mai. Vakarusai na cakacaka ni butobuto. Turaga, au sa vakila ni sa vakaio o lomalagi. Sega ni dua na lesu talala. Ira na tiko ena loma ni rara oqo, ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, era na vakalougatataki kece me tukuni yalotaki ga kina na mana ni yacamuni Jisu. Nomuni nodra ivalu, sa nodra nomuni qaqa. Colata nodra icolacola, sa nodra nomuni vakacegu. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Ni kakua ni lako, me na volai na yacamuni. E rua tiko na kena ibalebale ni volai na yacamu. Matai, noda masu nikua, na yalo velavela dau vakasagai keda tu sa dro. Koya e dro ga lai tu na vanua dravuisiga. Dua na gauna ena lesu tale mai ke sa lala nomu bula, tataviraki, kauta mai o koya e vitu koya cava levu, ra qai mai vakalolomataki iko. Na kena volai na yacamu, ke o wele o iko, keitou me keitou na masulaki iko tiko mai. Na iVolatabu tukuna meda veivuke ni colata na noda icolacola. Kena ikarua, e tiko na lesoni mo na tuberi kina. Ke sa tukuni na Bible study, lako yani. Rogoca, na matalotu o lewena na isoqosoqo lotu vinaka. Kua ni nanuma ni o na lai Bible study mo sa lewe ni All Nations, no. Lotu tiko ga na matalotu o lotu tiko kina. Me vakamatuataki cake ga nomu bula ni kila na vosa ni Kalou. Ya na ka e volai kina na yacamu. Kua ni o lako se bera ni volai na yacamu. Ke sa volai oti na yacamu na bogi mai Lovoni, volai tale na yacamu na bogi nikua. Dua vei keda na sere, tale ga sere mai Viti, mai tinia tiko vei keda na lotu ena bogi ni siga daidai. Vanua cava o duri tu kina, vakanamata vua na Kalou. Dua na gauna o a biuta na vakatulewa, me vaka sara ga o a cakava na bogi daidai. Au vakadinadinataka tiko ni sa okita tu na vuravura baleta na Kalou. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Veisureti tale mai ni mataka, na bogi tale ga ni mataka i ke. Na siga levu ni mataka au na tiko na Awamada worship team. Siga levu ni mataka au na tiko ena Eli Peceli Hall. Au na taura tiko kina dua na lesoni mo lako tani mai na bula e dravudravua. Mo lako ki na loma ni bai ni veivakalougatataki. Sega soti ni ka mo cakacaka me rawa ni qai o vutuniyau. God is the source of your total supply. Au na qai mai taura ni mataka. Ke o sega ni dua na vanua o lai lotu kina. Ke tiko nomu valenilotu, lai lotu kina. Ia na yakavi ni mataka, da na mai sota tale i ke. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Laga vei keda dua na sere. Tale ga sere mai Viti. Mai tinia na lotu. Mama taucoko da laga vata na sere qo. Noqu iVakabula. It's a prophetic song. Jisu. Koya na noda iyau. Rogoca na qaqa ni sere. Ke ko ni yali. Joni 15:3. Tawase tani mai vei au, o na sega ni rawata e dua na ka. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni veitalevi ki na neimami bula yadua. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni kauwai ki na neimami bula. Me vaka na nomuni kauwai na nona bula na lewe ni Samaria. Ni dau takoso na Kalou, ni sega ni dau takoso vakacalaka. Ni takoso tiko na bogi nikua baleta ni ko ni kauwaitaka nodra bula na luvemuni. Duidui ni veika era lako curuma, duidui ni veika era sota kaya. Keimami sa vakavinavinaka ni sa dua bulu ga na kena iwali. Sa i kemuni ga na Kalou. Na yaca mana, na yaca veivakurabuitaki, na yaca i Jisu, o e sa rawa kina na bula ena bogi edaidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou, nomuni vakarautaka na draki mo ni sotavi ira kina na luvemuni ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakurabuitaki, vinaka vakalevu na veivakabulai, na veisereki ena siga edaidai. Keimami sa ciqoma ka vakavinavinakataka na Kalou na bula ena aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni lumuti kei na mai vakaleleci na nomuni vosa ena bogi edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka nodra bula na Kalou, nodra vakaio tiko ina nomuni veikacivi. Rawa na Kalou me mai vakadewataki kina na lomamuni. Era sa rogoca na Kalou, era lako mai kina vei kemuni ena bogi edaidai. Ni ra sa vakabauta ni veika kece me baleti ira e tiko ga vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na bogi nikua. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu nodra bula na Livai kei na laveti tiko na neimami sokalou ena bogi edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni serau. Serau ni keimami tiko na bogi edaidai. Na iserau Turaga ko yaco kina na bula ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vakarau mai keimami na veisukayaki ena bogi edaidai. Duidui ni veivanua keimami na veisukayaki kina. So era taubale, so era vodo lori. Keimami sa vakavinavinakataka na liga dau veimaroroi, na mata dau veiwanonovi. Veimaroroi ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na Kalou ni na maroroya, taqomaka na bula ena bogi edaidai. Keimami na yadra tale na mataka caca, keimami na sou me keimami na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga ni otioti ni bogi ni siga ni mataka. Vinaka vakalevu na Kalou, nomuni na vakayarayarataka mai na yalo vei kemuni. Me ra bula, me ra bula ena nomuni matanitu. Vinaka vakalevu sara Turaga na bogi nikua. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Suka vata kei keimami nomuni kaukauwa, nomuni vakacegu ena bogi edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula talei dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni. Nomuni loloma levu na neimami Kalou loloma i Jisu Karisito, na vakacegu ni veivakataudeitaki ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami vata edaidai, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Jisu. Emeni. Sa suka tiko vei keda na noda lotu na imatai ni bogi ni noda veivakalotutaki ena bogi nikua. Vuki mada ga vei koya tiko e sa mo lululu vua, vosa vakalougatataki koya ena yakavi ni siga edaidai. Otioti tiko ni bogi, ni bogi ni siga ni mataka. Da na tekivu tale tiko na 6 na kaloko. Veisureti mai ena siga ni mataka. Vei keda na ke o galala, sega ni dua na vanua o sokalou kina na siga ni mataka. Na lotu ena tekivu tiko ena 11 na kaloko ena hall e Eli Peceli. Ya na siga levu ni siga ni mataka. Ke o galala, sega ni dua na vanua o sokalou kina na siga ni mataka, se me sa veisureti tu, eda lai rogo vosa ni Kalou, veika rawa ni vakavulici keda kina na Kalou ena siga ni mataka. Vei kemuni na gole tiko mai na yasayasa qo mai Tavia, me da lako cake tiko mai. Na yakavi tale ga ni mataka na veiusa tiko mai na dua na lori mai Tavia, na qai lako cake tiko mai. Vaka kina na lori, dua na lori sa cici tiko mai Lovoni. Ni qai wawa toka ga i tolo ni sala. Ena siga ni mataka, ena keda ena siga ni mataka. Na qai vica tale na ka na qai mai kacivaki tale vei keda. Se lako tiko na volavola, kakua ni o vakusakusa. Tovolea lai duri vei iratou na vola yaca tiko. Vakalewena na form, baleta ni oti qo na lai masulaki tale mai na form qori ena bogi vinaka nikua. Vakalougatataki keda vata na Turaga. Free, I'm free indeed.